mugoroborero nigo abasae banyaka bagusagana yabisi yo muimenere pwe county ya Kisii musba Donya Doris Aburi no nabo nigo banyaka bagusalia ebintu ebinge ase obisi yae egento boigo egati ya abaraikuru ase county ya Kisii babiri bakuikeria engane yo asabange bagote amna andake niga basaba iga batumikwa amona basaegete amona baraigete nencheremo yo guikirania ekirenga ekiogetamanyiri niga bange babiri bagote amna nerebuya abarai gotatumeka abasae achinchera chitagwenderati nyako bakorenta chiburaburu ase ensemo ye county ya Kisii Raboti uru nigo rwariganirwa no muri Kito Brands ageni isena. When it rains, it pours. Nganonya embra yali kubatwera. Eyemo ase yemo ensemo ya basaya nigo barobekana se pale nene ya Kisii keroka ensemo ya mashauri kuika daraja moja. Ase amaga chama nene ya visio muimenrepa o Kisii Muske Doris Donya Toto Aburi ase basaga na visio yugo ikagotago roro bago gosalia gati ye birora samaga chayo nagokwana nabalikya mangana abasabega nigo balingenekelirianda asekeli bate abantu gutanyora inibo yabasae korwa asekegancha kyo bisye yugo sengafa ndo applied ebyombe toye kuchibesa korwa ase omo women rep Donya Toto atuchapata hiyo pesa ntoranyora besa Donya Toto tigesoki atoteminga kyombe kikeli ayete chibesa ekene ni gakonzokana ne county osangereria masakara y'abantu ngane gategete kwaba abanyabyombe chibesa ogachire chiform cy'abantu ebibande by'abantu danyakorwa chibesa icho gukwana na getembe abisyo muimenrepa niwe yatuguterare chingumecho na kugikeli bosagani obwo asebo igo barorekana korage byarensemo y'abaraikuru ase county ya Kisii asoko batumeka basaye kogendereria siasa cyobusalia omanyete nabokoligereria omonto otebe oyo no Mosomali oyo no Mopokoti oyo no Mogere oyo no Mosongo abana bali batumugali bacha gwata obisi yane enusu igo yarenge koru emenu ya isiko ekiagara no ene style bale gukwane accent bakemba amanyu ebakwabuse county abande bakoni chianga gali busongo to what the channels should address issues. For example, onya ko wate issue ko wari nganga sutora nyora kiombe kikia ongwa kere to ligereri ngia beta approved ngia etwebesa nande ngaki kiare koegu kiombe no gotagore nyumba no gwate birore ngaki gosikana igente kioroche ngengo kiombe ko chirana kere no gwate biombe since the finance bill yeretigwe ntagete moto tebi ngai mwe igure chibesa chiachire chiarurwe chibesa buna chiangaf nchianya korwewa almost chikwota ngeisato gochimaega gaiga so igonare goteba iga buna chairperson twagike iriringa neriria korekana ritukoria rero ne serikali no yarenge n'abantu abumbarorekana igo babwatire chibicha barorekaine na ari ase mware koroserie meroberio intomanyeta ase mwaikaransete chi video nchiroro chie gekore ikibuna kia korekana abantu abumba bwate niangia nande nabo babwene iri baretu babori gunganki barenge gokora gekogera ntuba maita samariete iri maserimo n'ekinamba cyabo cy'ikisimi nchiroro inki bakoborio mongi na monto kibakobori nero bo women rep inki kiagera rero igoro twakorete function bija korugesieka aka twakora korugesieka na twanyorera bisi yetirwa magana ya tagoiru obo bemborobi inki bakobori mama. Tunaomba wale wote ambao wanaenda kinyume na mheshimiwa Donya, tafadhali mpeeni amani, mpeeni haki yake aweze kufanya kazi yake kwa njia ya amani. Abasaye abaiga bagendererete no busagani obo banyanyimbo nigo baikirana na yaba kugorongonye no botere rukweneke gwa service yeiga na gwika ekerotoko gendembeo onde tayotigirwa chingoma kubwate karanege korekyo Donya ngokwana segite yongobete yaya ekiagere emechanda abantu baitu bagwetera obetoteba mariogote yo nyagitari chipara gochire chimbe machete iyo stima teyo mpaka nkurera abantu ba mintebi ekene kyamangana okay numwe ka bagusimu ndigerereti mubwata mario gasi chi level 2
mobwata mario gase chilevel 3 kwana omonto obuganko omorwani ore abantu baminto bakise county egenaiga donya akobarwanirira igoro gati inse gati igoro botuko na mugaso n'ekingaki kyonse Eretariane Brian na Sagini Isena.